Ama ang 4th-year student na si Jasmine Pertes kan Bicol University College of Education. Nasaro siya sa mga enot na naka-eksperyensya kan paggamit tin bagong automated counting machine o ACM na gagamiton para sa 2025 national as in local elections sa ginibong Nationwide Voters Education Roadshow kan Commission on Elections o COMELEC Bicol sa Bicol University East Campus Gymnasium sa Legazpi City kasubagong aga. Sabi niya, maray man na nakaigwanin roadshow para sa oras kan perilian dahil na siya manidibago pa sa paggamit kan ACM. Since accurate naman po siya and maganda din naman yung mga paper and pen since hindi siya nag-over yung sa paper, yung pen na ginamit. And then accurate din siya doon sa machine since nare-read din naman lahat ng receipt na nakukuha doon sa binoto. Sikun kay COMELEC Bicol Director Attorney Maria Juana Valeza, 19 ACM ang pigdara ninda sa venue para magamit sa live demonstration o total na 115 sa bilog na rehiyon. Obheto kan aktibidad na matukdoan o maging pamilyaran mga botante sa features as in functions kan ACM siring man na maiheras man sa publiko ang mga magkakanigong impormasyon manunggod sa automated election system. Dugang pa kan direktor sa tabang kan pagdiripon, mas makusog ang tiwala as in kumpiyansa kan publiko sa electoral process. 100% accurate based on certification by international certifiers. The same pa rin ang proseso natin except na may pagkakataon kayong tingnan sa screen kung sino ang mga binoto ninyo and to verify that if yung nabinoto nyo na nasa screen parehas nung balota ninyo plus yung resibo. Presente sa aktibidad ang mga kabuhan asin estudyante kan universidad, COMELEC Albay asin COMELEC Legazpi. Madurar ang roadshow sundo sa Enero 30. Commencement of our demonstration for ACM para ang public maging aware kung ano ang gagamitin natin during election and for them to be educated kung paano gamitin itong machine ito. And of course, tutulungan din namin sila para pumili ng tamang botante. Mientras tanto, basado sa record, 4,068,142 unregistered voters sa bilog na rehiyon. 944,112 kaini ang gikan sa Albay. Para sa mga baretang, Tatak Bicol, Angeline Dagta.